Madanm, Msye, bonswar, e nou a konmans nou bilten nouvel avek bann gran tit. Dan bilten pour sa Sanmdi le 19 Oktob, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in konfirmen ki dife lo Zone 14, Ile du Port in konpletman tennyen. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, i organiz son dezyenm edisyon konferans zanfan avek tit Gard mon lekor an sekirite. Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, in anonse ki sa lannen in rikord plis salte konpare avek bann lannen presedan dan kad kanpanny netwayaz lemonn ki ti fer an Septanm, en pti pe plis ki 95 tonn salte in ganny kolekte an tou. Osi dan bilten tanto, lakonpannyen Qatar Assets Group ki pe devlop lotel sis zetwal lo Assomption in dir ki sa proze i enn ki pou benefisye Sesel. Annou vwar detay sa bilten. Dife lo Zone 14, Ile du Port in konpletman tennyen dapre Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA. Dife ti pran tar yer swar anviron 8 er diswar e in detri lasenn, bann bwe, kontener e serten lekipman ki ti dan sa landrwa. Se bann lasenn, bwe, kontener e osi serten lezot lekipman ki'n ganny andomaze dan sa dife yer swar lo Zone 14, Ile du Port. Zone 14 i en propriyete Lotorite Lapes Sesel, SFA. Me SFA napa okenn keksoz dan sa landrwa. Se kat lakonpannyen bato ki prepar e repar zot lasenn lo Zone 14. Dife ti repran ankor bomaten e bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ti ankor dan landrwa ozordi bomaten pour asire ki dife i reste konpletman anba kontrol e pa repran ankor. Se dan ver 8 er en kar yer swar ki SFRSA ti resevwar lenformasyon lo sa lensidan dife. Dife ti vreman entans. Sa lazans ti deploy trwa masin avek 22 zofisye. Yesterday around 8 p.m., the SFA security personnel stationed at this net repair facility alerted the authorities that a container was on fire. The authorities mobilized very quickly and then worked with SFA staff to identify where the fire was. The fire was mainly limited to four containers at the site. Lapolis ek Departman Zesyon Risk e Dezas ti osi la pour kordin sa sitiyasyon. Lazans Servis Tenny Dife ti servi zot masin Aerial Platform Ladder ki annan en monitor lo la pour zot kapab tenny sa dife. Sa lazans ti ganny asiste avek en lakonpannyen pour ed zot avek en crane. Kapab dir nou'n kapab met dife konpletman, konpletman anba kontrol. E la nou pe fer bann travay final pour nou kapab tenny li, tenny li konpletman. E travay in al en bon pe letan, plis ki 10 erdtan nou kapab dir nou'n deal avek sitiyasyon. E sa i senpleman akoz ti annan en container ki ti annan bann keksoz flamab ladan, dyezel, benzin. Nou'n bezwen rod resours an plis pour kapab vin asiste nou. E menm ti annan nou bann firefighters ki ti off duty, ke nou'n bezwen call zot pour zot raporte, pour zot tenir deryer, ek bann ki ti pe travay, zot in vini pour donn ranfor. E la konman cold storage, i annan en bon pe amonya, me selman atraver nou bann lenformasyon ki nou annan, Fire Service in fer sir ki sa dife ki pe arive, i pa propaz dan bann landrwa ki annan danze. E fortunately, nou'n kapab contain dife kot i ete, i pa'n afekte okenn lezot landrwa. So, pour le moman, nou bezwen esper fini tenny dife konpletman. E apre, nou pou konmans nou staz lenvestigasyon. E la, apre, nou kapab dir kan nou pou rann scene ek lapolis. E sa lenvestigasyon li, i pou ganny fer an kordinasyon Fire Service avek lapolis. Responsab devlopman biznes ek propriyete SFA, Derrick Monty, i dir ki sirveyans i sifizan, prenan kont bann aktivite ki deroule laba. Nou, nou sirveyans i adequate, akoz nou pa'n zanmen ganny okenn issues a sa nivo. Lo sa landrwa ki la, nou annan nou sekirite ki nou met lo site, i annan de ki devan lo main gate, apre nou annan enn deryer ki la a tou moman, apre i annan enn ki sirkile lo propriyete, me nou napa okenn fasilite kamera lo sa site pour le moman. Akoz zis pour reparasyon avek storage apre mouvman. Normalman apre 6 er loperasyon i fermen, e napa personn ki antre lo site isi. Ou annan bato ki stasyonnen la, e zot in konmans load, zot pa fini, zot fer lannmen, me dan zone menm anndan napa okenn mouvman. Sekirite ki la, o pli tar 5 er 30, 6 er, napa mouvman. I annan lansenny devan kot gate kot SPA i mete, e fransman i annan bon kontrol. E bann dimoun ki'n la, in travay la pandan de lannen, e zot konnen what are the rules and regulations of sa landrwa. Msye Monti i osi eksplik ki pou arive apre sa lensidan dife. Bann operater, zot in fini ganny kontakte pour vin get en pti pe bann propriyete, zot lasenn, zot bann container, mon war container tou anndan. Wi, depi yer swar, moman ki dife in konmanse, nou'n konmans prosedir pour advise zot lo sitiasyon. I annan ki'n mobilize, ki'n vini avek, atraver zot bann dimoun ki zot annan dan pei, e osi bann partners lokal. E ou kapab war ki petet pandan zot la, pandan le moman la, pou war de trwa ki pe sirkile, zis pour analisis preliminer pour konnen ki mannyer bann sitiasyon i ete. Nou annan wit lane ki nou servi, me kat ki operasyonnel, apre larestan pour storage. E nou pe ekspekte ki at least nou pou annan, nou pa pou 100% loperasyon, me tre prosennman, petet dan next couple of days ki vini, nou pou kapab at least konmans servi pour nou kapab deservi bann bato ki pe vini. Zot ekspekte pou afekte petet bann travayer casual, zot, avek lefet ki bokou zot ki vini, vin fer bann travay la, bann casual labour, eski pou afekte en pe zot travay petet pandan sa bann prosen mwan ouswa prosen zour? Sa nou pa pe ekspekte, akoz petet ou pou perdi en zournen travay ozordi, Sanmdi, normalman dan Dimans nou napa gran gran loperasyon, e nou pe espere ki petet en zour, de zour maksimonm, i kapab afekte zot, pour nou kapab at least ganny en bout pour fer mouvman marse, akoz nou konnen i en sekter ki dinamik, i bezwen move, i bezwen bouze. Nou'n osi koz avek responsab zeneral lakonpannyen Seaworld, ki reprezant sa bann diferan lakonpannyen ki lwe sa landrwa avek SFA pour zot bann aktivite lapes, sirtou reparasyon lasenn. Me eski i annan okenn kemikal ki ganny store la dan sa landrwa pour fer sa laflanm? I annan bann balo lasenn, bann lasenn nef ki ganny anpakte dan balo. I annan bann lakord, diferan groser lakord, i annan bann lasenn feray ki servi, i annan bann bwe zonn, sa bann floaters zonn la, bann cork floaters ki ganny stoke isi. E napa okenn kemikal ki ganny stoke isi. E menm bann lekipman isi, touzour bann diesel, touzour bann diesel ki servi, i stoke dan en lot landrwa diferan, ki lot kote laba. Airport Enternasyonal Sesel in ariv lo en nouvo letap dan linisyativ leksperyans kliyan lo nivo 2 akreditasyon leksperyans kliyan airport sorti kot Konsey bann Airport Enternasyonal. Sef Egzekitif Lotorite Lavyasyon Sivil Sesel, Gary Albert, ti resevwar sa akreditasyon prestizye kot some global ki ti fer Atlanta, Georgia, mwan pase, e depi 2022, SCAA in partisip dan progranm kalite servis airport ek akreditasyon avek bi ranforsi lefikasite loperasyon e ganny bann lavantaz komersyal e met nouvo lanfaz lo leksperyans bann kliyan. Pandan bann lannen, sa bann linisyativ in donn bann apersi valab lo satisfaksyon kliyan e in fer resorti bann domenn kle an se ki konsern parkour bann kliyan lo Airport Enternasyonal. E sa pri nivo 2 i an rekonesans progre ki SCAA in fer dan son zefor pour annan en lapresyasyon pli profon pour son bann kliyan. Etidyan SN sorti dan 12 lekol segonder piblik e osi prive in zwenn ansanm pour zot diskit lo diferan fason pour protez zot lekor kont bann ditor. E zot ti ganny sa loportinite dan dezyenm edisyon Konferans Zanfan ki Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in organize avek tit Keep Myself Safe oubyen Gard nou lekor an sekirite. Bi sa konferans se pour donn pouvwar bann zanfan pour pli byen protez zot lekor. Parmi bann envite kot sa konferans ti Premyer Dam Linda Ramkalawan, O Komiser Britanik pour Sesel e Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal. Bann zanfan i annan en rol pour zwe dan zot prop proteksyon. E kot bann adilt pa kapab, bann zanfan a merit ganny bann bagaz e konesans lo fason pour protez zot lekor kont ditor. Pour donn bann zenn sa loportinite, Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, in organize zot dezyenm konferans zanfan avek tit Gard mon lekor an sekirite. Ti annan 80 etidyan S1 sorti 12 lekol segonder ki ti akonpannyen par en manm staff zot lekol respektif. Bann zenn in kapab diskit e donn zot lopinyon lo sekirite ek byennet en zanfan ek bann eksper dan proteksyon zanfan e sikolozi edikasyonnel. Kot NCC nou pe war tro bokou zanfan ki pe vin kot nou, ki swa zot santi zot in ganny neglect, oubyen zot annan emotional abuse, e i annan ki annan labi seksyel, labi fizik, e nou, nou bann terapis i vwar zot. Be ler nou pe regard sa, nou dir, be kekfwa en konferans kot nou anmenn nou bann partner ansanm. Sa konferans i pa zis NCC li. I annan ledikasyon, i annan lasante, i annan sosyal, i annan bann lezot NGO, parey L Foundation, zot travay avek nou, DSPTA, tousala, zot travay avek nou, e nou donn bann zanfan en loportinite pour zot ganny sa knowledge, me osi pour donn bann zanfan en lavwa. Zot osi tou, zot kapab demann kestyon, zot kapab eksprim bann keksoz ki zot pe go through. Bann etidyan ti osi kapab fer en dyalog avek Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, kot zot in osi ganny demande lo zot lopinyon e fer diskisyon lo bann diferan topik parey labi fizik e ler zanfan i ganny neglize. Parents need to be giving attention to their children 'cause a lot of things may happen that they don't know about, and they need to take action into their own hands. But sometimes children don't want to speak up 'cause they feel like it's unsafe, and sometimes parents don't believe in the words that their children speak. Madanm Oumadji i dir ki zot ekspekte ki apre sa konferans, bann direkter lekol ki ti osi prezan i a kapab partaz sa ki bann zanfan in aprann avek lezot zanfan dan zot lekol. Zot kapab fer bann class assembly, zot kapab fer school assembly, zot a donn marmay sa loportinite pour share sa ki zot in aprann ozordi. Nou osi nou pou interact ek bann zanfan. Si prezan letan nou pe interact ek bann zanfan, bann zanfan pou donn nou bann rekomandasyon, bann zanfan kekfwa pou rakont nou bann zistwar. Prezan nou, letan nou'n fini konferans, nou ava regarde ki sa ki nou bezwen anmenn latansyon Minister Ledikasyon, Minister Sosyal, Minister Lafanmir, Minister, ki sa ki nou prezan nou'n aprann ek bann zanfan la, ki nou prezan nou bezwen pran sa lenformasyon al donn pli devan. Pa kit kot nou ek NCC, nou bezwen share sa lenformasyon. Madanm Oumadji i ankouraz bann zenn pour kontakte NCC si zot santi zot pa an sekirite e bezwen en dimoun pour koz avek. Pa krwar zot problenm i pti, personn pa pou ekout zot. Non, tou keksoz ki zot pe go through, si zot anvi koz ek en dimoun, telefonn NCC, 4283900. E nou, nou la pour nou ekout zot, pour sey fer mannyer donn zot sa sipor ki zot bezwen. Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte, LWMA, in rikord en pti pe plis ki 95 tonn salte dan kad kanpanny netwayaz lemonn ki ti fer an Septanm sa lannen, konpare avek anviron 22 tonn salte an 2022, sa 2 an pase. LWMA in donn en kontrandi lo lakantite salte ki zot in ranmase dan kad sa kanpanny, sa ti dan en konferans lapres yer apremidi. Parey i le ka tou le lannen, Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte i organiz bann kanpanny anmas salte pour Lazournen Mondyal Anmas Salte pour ede kit pei prop. Depite Sef Egzekitif LWMA, Rahul Mangru, in dir ki sa lannen in annan en logmantasyon dan lakantite salte ki'n anmase lo tou le trwa zil konpare ek bann lannen presedan. Lo Mahé, nou vwar ki estimasyon ki'n ganny fer lo diferan kalite salte ki'n antre, nou'n vwar sa trwa salte ki pli komen, se premye, bulky waste, apepre zis anba 47 tonn, swivi par scrap metal, zis anba 30 tonn, e green waste i dan 18, en pti pe around 18 tonn green waste, ki fer nou en total 95 tonn salte nou'n anmase pandan sa 2 semenn kanpanny. Si nou konpar sa avek Praslin, Praslin li i plito salte melanze. Alor, parey ou vwar dan sa latab la, li i plito lo kantite pick-up ki'n antre, nou rikord li lo parey La Digue, lo kantite pick-up ki'n antre, i plis salte pli, ou kapab dir, pli popiler, pli komen, pli frekan ki'n antre, se bann mixed waste. Salte i tou melanze ansanm. Alor, sa dan li menm i en lendikasyon ki nou bezwen fer en pe plis travay lo separ salte lo kote Praslin. Par kont, lo La Digue, sa ki enteresan, se ki i annan en, dan sa latab, ou kapab dir, ki nou'n prepare, i annan en de tip salte ki ase komen, e zot an konpetisyon ek kanmarad. E sa se mixed waste avek green waste. Konpare ek Septanm 2022, Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte ti rikord en total 22.91 tonn salte. E de plizanpli, in annan en logmantasyon e osi en rediksyon, e apre pou ariv en total 95.01 tonn salte pour lannen 2024. Sef Egzekitif LWMA in met lanfaz lo bann salte ki zot kapab resikle konman materyo brit pour fer diferan prodwi avek. I annan sa recycling fair, sa recycling fair i en initiative of PECO, Public Education and Community Outreach Section, dan Minister pour Lanvironnman. I fer dezyenm lannen ki nou partner avek sa seksyon dan Minister Lanvironnman, kot nou war en bon pe bann artis in vin ansanm e zot in ganny sans kree bann diferan crafts ki annan en valer ekonomik. Zot in reservi, par egzanp, feray, reservi plastik, reservi bann lezot keksoz ki nou pa sipoze pe petet kontinyen war pour dir be i salte. I ganny war konman en trezor, i ganny war konman en prodwi ki nou kapab reservi li, or resikle li, pour nou achieve sa bann zoli pti travay ki nou pe war la. Sa i en travay ki Steven Nair in fer avek bann materyo feray, e Cliff Zelia i servi siman, bann gro boutey delo plastik e sifon pour fer bann po ki get parey bann tron dibwa. LWMA in dir ki zot annan plizyer proze ki zot pe travay lo la pour met an mars apartir lannen prosen. Proze lotel sis zetwal lo Assomption i premye lenvestisman ki Assets Group i devlope isi Sesel. Assets Group i en lakonpannyen sorti Qatar e son sef egzekitif ti anvi zwenn avek lapres sa semenn pour partaz zot perspektiv lo sa proze. Konstriksyon sa lotel 37 lasanm, enkli lezot fasilite, i sipoze konmanse mwan prosen e se Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ki pou kontrakter sa proze. Sef Egzekitif Assets Group, Abid Butt, ti dan pei sa semenn pour zwenn avek lapres e eksplik sa lenvestisman ki sa lakonpannyen pe devlope lo zil Assomption. Lotel ki sa lakonpannyen pe konstri Assomption i pou enn sis zetwal e pe target en kliyantel pli sofistike. Sa i premye lenvestisman ki sa group Qatari fer Sesel, e Msye Butt i dir ki sa group ti osi vizit Coëtivy pour sa lenvestisman, me apre zot in swazir Assomption. Asset is a global developer. We have projects all around the world. After having some degree of success in Maldives, the next best destination in the Indian Ocean is, of course, Seychelles. A team of my colleagues came through looking at several different sites, and Assumption was chosen for the uniqueness it has. It is an open market. We hope to attract people from all over the world. Anybody that desires the destination and our resort, we would love to have them there, and I hope that the resort will have lots and lots of visitors every year. The project has evolved from the original plan to what it is now, and it's still fluid. At this particular point, in approximate terms, it's less than 5%. I don't have the exact figure, but it's a very small portion of the island that would be occupied with the resort development. The rest of the island is left in its natural format the way it is. Assumption has been left unattended for the longest time. It is today, because of all the history that has gone on, hopefully our resort provides it a regenerative opportunity to bring it back, portions of it. We're not touching majority of the island. Ziska prezan, sa lakonpannyen in pey gouvernman 20 milyon dolar Ameriken dan kad bay ki zot annan pour sa devlopman lo Assomption, e sa larzan in ganny peye dan Consolidated Fund. 20 million is the initial payment on a schedule that has been done. It's part of the lease agreement that has recently been executed, and those monies will be paid back to the government. There are lease payments that are done for the life of the lease. 20 million is the initial payment that would be amortized for a defined time period. Sa envestiser in dekrir sa proze konman enn ki pou benefisye pei dan plizyer fason. We hope that it'll create about 300 jobs throughout the process. Most of those jobs, first and foremost, obviously, will go to Seychellois. As you know, travel and tourism contributes a great deal globally, but specifically for Seychelles, it's more than 50% of the GDP. Our resort should be accretive to that. Of course, we want to make the project a success. There are lots of different elements that go into that, and we focused on making sure that the development is thoughtfully carried out with sustainable practices, and we will have our guests experience the best of what the destination has to offer. The lease monies that are being paid for the island, they get channeled back to the government. Tax income that would be created. The ripple effects of that business are far-reaching, and hopefully that's how Seychellois would benefit from it. Pasyan kanser ek manm lasosyasyon Cancer Concern in partisip dan en servis kot Katedral Immaculée Conception anvil, en servis pour demann gerizon e remersye Bondye osi pour byenfe e osi pour priye pour bann pasyan kanser. Plizyer pasyan kanser e manm lasosyasyon Cancer Concern ti partisip dan en servis kot Katedral Immaculée Conception. Sa avek bi pour demann gerizon pour bann dimoun ki pe viv e swiv tretman kanser e aksyon de gras pour bann ki'n geri e rekipere. Pandan sa selebrasyon, zot ti osi mazin bann ki'n mor avek sa maladi. Madanm Deshila Bastien, ki MNA Perseverance, i en pasyan kanser. Madanm Bastien i dir malgre son parkour pa'n enn fasil, me avek lafwa e sipor son fanmir e koleg travay, in ed li pour persevere. Sipor ti vin premyerman atraver mon fanmir li menm, akoz mon manman a laz 60 an, li osi ti ganny diagnose avek kanser. E de sito ki ler nou ti swiv son parkour, ki mannyer ki li ti pran sa, nou tou nou ti pozitiv, nou ti donn li sipor. E ler mwan prezan mon ti ale, ti mon tour anonse, premye keksoz ki ti dir ek mwan, ou pou fer li, get mwan mon piti. Swiv dan mon lepa, mon'n fer li, ou osi ou pou fer li. E ozordi mon fyer ki, mon pa dir ou mon'n fini cure, me selman nou letan ou santi ou dan en fason ou byen, ou leve, me byensir ou bezwen dir mersi Bondye ki mon pe leve byen, ou pe donn mwan sa lafors pour mon kapab al travay. Ou bezwen dir, pour dir, be, dousman, dousman, mon pe lager kont li. Me apre osi, mon ti ganny bokou sipor koleg travay. Mon ti ganny sipor nou lider, Prezidan li menm, letan i ti tande, vi ki boner dan son kote, mon ti antre dan Lasanble. Ki ou annan pour dir avek bann fanmir ki negliz en pe zot bann dimoun ki annan sa maladi, i annan ki la pour siport zot, i annan osi ki abandonn zot fanmir, la nou war zot tonm dan depresyon. Ler ou fanmir i vini dir ou i annan kanser, se la ki i bezwen ou plis ki zanmen. Ou pa pou kapab inyor li, ou pa pou kapab premye keksoz label sa lanmor, dir i pe al mor. Donn li sa sipor, kondwir li, akonpanny li otan ki zot, sa ki kapab fer li. Ler i pe al fer son tretman, ler i pe al pran son latizann, konmsi ou kapab donn li sa sipor, ou kapab akonpanny li, trap son lanmen, e sa i pou donn li sa sipor. En pti letan avek li kot lakour, pran li, anmenn li, nou al lo lans, anmenn li out. Akoz letan ou ganny kanser, parey mon'n dir, pa vedir ou pe al mor, ki ou pe bezwen reste lo lili, ou bezwen reste dan en fotey anba lavarang. Ou bezwen sorti, ou al lo lans, ou al piknik, ou al en pti parti, ou amiz ou. Akoz si ou asize, ou les sa keksoz pran kontrol ou lespri, ou pa pou zanmen make it. Se fodre ou ki pran kontrol lo li, e fodre fanmir i toultan vin ansanm. Chairman lasosyasyon Cancer Concern, Dinaz Van der Lens, i dir i enportan pour montre sipor pour bann pasyan e fanmir ki pe viv avek kanser. Sa bi sa servis se anmenn tou dimoun ansanm pour nou priye, pour demann Bondye, Senyer, pour ranforsi nou lafwa, ranforsi, donn nou kouraz, donn nou lafors, donn nou lespwar, espesyalman pour bann dimoun ki bann viktim kanser, zot fanmir, zot zanmi, pour donn konpasyon bann dokter, bann ners, bann carers. Mesaz ki ou annan, vi ki ou war e ou konnen kalite soufrans, kalite led ki zot bezwen. Apros nou e zot kapab zwenn avek bann lezot dimoun ki ganny kanser parey zot. E nou'n deza fer sa, i annan ki reach out avek en lot ki'n ganny, dizon mon'n ganny breast cancer, sak kanser i diferan, sak breast cancer i diferan. So, ou reach out, ou reach out to somebody else ki annan, zot share. E sa i ed ou osi pour aprann, pour soulaze, pour ganny rekonfor, pour ganny lankourazman. Komite Lasirans Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, COGA, dirize par son chairman, Sylviane Lemiel, ti vizit Coëtivy Vandredi le 11 Oktob. E sa ti swiv en evalyasyon ki sa komite ti fer lannen pase. Sylviane Lemiel ti akonpannyen par Vis Chairman Norbert Loizeau e osi Philippe Monty, Deshila Bastienne e Richard Labrousse. John Hoareau ti osi prezan lo lapar Komite Sekirite Alimanter ek Devlopman Dirab, tandis ki Conrad Gabriel, li, i ti pe reprezant Komite Finans ek Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal. Bi sa vizit sete pour sirvey progre bann diferan linisyativ devlopman kontinyel e evalye progre ki'n ganny fer. Komite ti osi ganny en lenvitasyon par Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, pour fer letour bann fasilite Ile Plate e obzerv devlopman e plizyer proze laba. Sef Egzekitif IDC, Glenny Savy, akonpannyen par responsab relasyon piblik e kominikasyon, Michael Govinden, ti diriz sa vizit. Komite in obzerv bann progre enportan, partikilyerman dan domenn elevaz kamaron e son bann staz transformasyon. COGA ti eksprim son satisfaksyon e dir ki bann devlopman i depas zot lekspektasyon. Bann manm Lasanble Nasyonal in dir ki zot rekonnet travay dir ek devouman IDC pour anmenn sa bann linisyativ pli devan. Ogmant pli bon korperasyon e lanmitye ant Lalmanny e Sesel, i mesaz ki Anbasader Lalmanny pour Sesel e osi Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm ti fer resorti pandan en sware pour selebre lafet nasyonal Lalmanny, en aktivite ki ti fer yer swar kot lotel Hilton Nordhorn Glacis. Aktivite pour selebre lafet nasyonal Lalmanny ti fer kot lotel Nordhorn Glacis. Prezan kot sa aktivite ti Anbasader Alman, Minis Zafer Etranzer e Tourizm Sylvestre Radegonde, manm kor diplomatik e lezot envite. Anbasader Alman Sebastian Groth i afirm langazman son pei pour kontinyen sa bon korperasyon ki egziste depi plizyer lannen ant son pei e Sesel. Thousands of East Germans demonstrated, not only in Berlin, but also in other parts of the country, Leipzig, in Rostock, in Magdeburg, in Erfurt, in the streets and faced down the oppressive government and fought for reunification. The events of 1989, 1990 changed the world. And Germany, at this very moment in history, received a lot of support worldwide, and including from our friends far away. And it's therefore a great pleasure for me to celebrate this year also with you, Minister, and with all our friends here on the Seychelles, for the first time for me personally. Our friendship dates back long before the independence of Seychelles and long before also the German reunification. Many Germans and Seychellois friends are celebrating with us here tonight, also international friends, and this is a sign of the strong personal, economic and cultural ties between our countries. Minis Sylvestre Radegonde, lo son kote, i ti osi asir bon korperasyon e lanmitye ant Sesel e Lalmanny. Today, Germany is recognized for its leadership in engineering, innovation, technology, and culture, as well as the strength and resolve of its people. Its high-quality products have earned global respect, and its commitment to social progress and sustainability has made it a valued partner for Seychelles. Seychelles and Germany have shared a long-standing relationship, as you've mentioned, since before independence and the formal establishment of diplomatic ties. Our cooperation spans several sectors, including maritime security, tourism, and capacity building, and has been mutually beneficial over the years. Alor, bonn konpanyi avek SBC.